Hello children. In our last class, we completed the exercise 7.1 of chapter 7th, that is triangle. And today we are going to discuss the exercise 7.2. Question number first. In an isosceles triangle, the triangle in which two sides are equal. ऐसा triangle जिसमें two sides equal होती हैं with the equal length is called isosceles triangle. So first of all, let us draw a isosceles triangle. Draw an isosceles triangle ABC. A, B, and C, in which AB is equal to AC, means this side is equal to this side. So this side AB is equal to AC. This means the angle opposite the side of A, means this angle will equal to this angle. There is a law of related to triangle. If sides are same, then the opposite angle will also same. Means AB and AC are same, so the opposite angle of AB will equal to opposite angle of AC. इसके opposite angle ये और इसके opposite angle ये same होंगे. So we can write down this first angle. Now read once again. AB is equal to AC. The bisector of B and C, means angle B का bisector और angle C का bisector. The bisector of B and C intersect each other at point O. So इनके bisector हैं. This is the bisector of angle B, and this will the bisector of angle C, and the bisector of angle B and angle C intersect at O. So since OB and OC are the bisector of angle B and angle C, bisector हैं, तो इसका मतलब क्या है कि ये बाइसेक्टर जो है वो B एंगल को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा. This bisector will divide angle B in two equal part, and this will also same. So we can write down this angle and this angle will same. You can let this angle small b, and this is small c. Small c. Now we have to show that OB is equal to OC. हमें इस साइड OB is equal to OC प्रूफ करना है. So I told you that in which triangle the given sides are lying, we will take the that triangle. So we will take triangle OBC. So let us take triangle OBC. What are equal? First of all, let us solve this question verbally. B and C, angle B and angle C will equal. Why? Because angle B is equal to angle C. जब ये both angle equal हैं तो इनके half भी तो equal होंगे. Half means bisector हैं, तो इनका angle का bisector क्या हो गया? Half हो गया. ठीक है, तो B will equal to C. अब B और equal है C के, तो triangle का law होता है the opposite sides of the same angle are same. क्या होते हैं? अपोजिट साइड्स जो होती हैं सेम एंगल्स की वो सेम होती हैं. सो वी कैन राइट डाउन दिस. सिंस AB इज इक्वल टू AC, सो अपोजिट एंगल ऑफ AB एंगल C विल इक्वल टू एंगल B. नाउ डिवाइड दिस बाय 2. डिवाइड बाय 2. सो यू कैन राइट डाउन एंगल C अपॉन 2 is equal to angle B upon 2. Now angle C upon 2 means small c. You can take this another alphabet B and small d. Yeah, you can say X and Y. Now angle C by 2 means Y. You can write down this angle Y, and angle B by 2 means X, angle X. This will equal, these angles are equal, so we can say
the opposite sides are also equal. So the opposite side of angle y, OB, is equal to opposite sides of angle x, OC. This is one we got, and we have to next AO bisect angle A. हमें शो करना है कि match this line here and this line AO bisect angle A, means this angle and this angle will equal. ये शो करना है हमको कि ये बाइसेक्ट करेगा क्या, OA जो है वो इस एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा. तो क्या करना है इसमें, इन बोथ ट्राइंगल वी विल टेक दिस ट्राइंगल 1 एंड दिस 2. इसको नहीं देखना है हमको, ये वाला और ये वाला, मीन्स दिस वन एंड दिस वन. इन बोथ ट्राइंगल्स में क्या क्या चीजें इक्वल है, देखिए वन साइड आर इक्वल, एस, second side is also equal, OB is equal to AC, this is given, second S equal, and OA is also equal. So these two triangles are congruent with the triple S law. Look once again, one side equal, and this two sides, second side is equal, means S, one side equal, one S, two sides equal, second S, and this OA is common in both triangles. This will also same. So the triangle AOB and AOC will congruent with the law of triple S. So you can write down this in triangle AOB and triangle AOC. ट्राइंगल AOC. सो इसकी साइड एंगल्स जो भी हैं वो इस तरफ और इसकी साइड और एंगल इस तरफ. सो AOB, AB इज इक्वल टू AC 1S, OB इज इक्वल टू OC second S, and OA is common in both triangle. OA is equal to OA triple S. So these two triangles are, so by the law of triple S, the triangle AOB will congruent with triangle AOC. वो ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट्स होंगे तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो होंगे वो सेम होंगे. सो वी कैन से द अपोजिट एंगल ऑफ OB मीन्स इसके अपोजिट एंगल क्या है इसमें, ये, और इसके अपोजिट एंगल ये वाला. तो यू कैन लेट दिस एंगल्स और ड्रॉ दिस एंगल. सो वी कैन राइट डाउन एंगल BAO, therefore angle BAO is equal to CAO, angle CAO. That's why both angles are same. So AO bisect angle A. You can write down or take the snapshot.